Что и шот есть, ну, братан, пошел нахуй. No, nie może być short. Нахуй. Lui! Ah. Oula. Allô! Mid drop. That's short. What? I got two! Can you step scrum? Barrage. Неинтересно как-то. Dajcie jej, stój. Siemano, jeśli chcesz wygrać taki kosmiczny nożyk, Classic Knife, siatka Safari oraz AWP Asimov, to wpłać na GeForce Skins z kodem CHOWEK przez 2K na końcu. Jeden ticket to 2 PLN-y. Konkurs trwa do 10 stycznia. Więcej informacji na temat konkursu znajdziesz w opisie. Chcesz zdobyć nowe skiny do CS-a? Wejdź na GeForce Skins z kodem CHOWEK, otrzymaj darmową skrzynię i 5% do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, PaySafeCard i wiele więcej. Bierz udział w eventach, twórz własne skrzynie lub wybierz te, które są aktualnie dostępne na stronie. Na stronie trwa obecnie event. Otwierając skrzynię można zdobyć specjalną walutę. Walutę można wykorzystywać do wygenerowania skinów. Dla 100 pierwszych osób, które zgromadzą największą ilość waluty, otrzymają bonusowe skiny. Stwórz lub dołącz do swojej wymarzonej bitwy. Korzystając z dostępnych trybów wybierasz poziom, który pozwala otwierać skrzynie bonusowe. Codziennie możesz otwierać darmowe skrzynie. Trafione skiny możesz wypłacić natychmiastowo. Nie zapomnij użyć kodu CHOWEK. Apex. Jeszcze urem praram. O, pałac. Kon. Kon out. Dead. Rampa bomba. Rampa. Partialla. Kaksi jungle. Liiketti partial. Kaikki. Vittu me osutaan tuolla. Yksi Neljä. dingattu. Toimi. Joo. Jee, vamos. Ой, Ja heli. Зелень раш, помоги. Бля, брат, я не успеваю никак. Ебать. Куда? Sukas. Dois liga. Meu Deus! Meu Deus! Que isso? Vai, tô telando, viado. Vai plantar, Jota. Vai plantar. Tô telando o highlight aqui do outro. 2 balas, viado. Recarrega. Vai ficar feio. Recarrega, cara, recarrega. Vai ficar bonito. Mata o quinto, vai. Ih!